Баршаңызға сәлем, всем здравствуйте. Как ваши дела? Қалдарыңыз қалай? Сегодня мы продолжаем нашу сказку про Аладдина. Полное название сказки будет «Аладдиннің сиқырлы шамы». Волшебная лампа Аладдина. Первую часть мы отсняли уже, она уже есть, можете найти, посмотреть. Если что, ссылку сюда прикреплю. Сегодня будет вторая часть. Еще раз кратко объясню, что мы здесь делаем. Получается, мы читаем сказки на казахском языке. Я его перевожу, параллельно поясняю какие-то построения слов или предложения. Отличный контент для тех, кто обучается сейчас казахскому языку и кому нужна практика, либо аудирование, либо просто понимать, как выражают на казахском мысли. Вот. Мы на прошлый раз остановились там, где Аладдин... Кстати, эта версия сказки немножко отличается от той. Я еще вчера посмотрела еще раз фильм про Аладдина. Вот последний фильм, где Уилл Смит снимается. Очень интересно, оказывается, первый раз не особо обратила внимание. Вот, там история совсем другая, в этом сказке совсем другая история. Тут не один джин у нас. Первый джин у нас уже появился. Тут есть второй джин. Также, если вы, желательно, чтобы вы первую часть обязательно просмотрели, там я очень много чего объяснила. Так как будет продолжение, я буду говорить так, что мы якобы сразу, продолжаем, хотя тут промежуток 2 дня. Итак, мы остановились там, где Аладдин у нас, получается, нашел уже лампу. Он пожелал первое, там неограниченное желание, и он пожелал, чтобы у них было много еды. Потом он влюбился в принцессу, и он пожелал себе... Нет, это я еще не сказала. Вот, он влюбился и не может ее забыть. Вот на этом моменте мы остановились. Так, продолжаем. Аладдиннің қызға ғашық болғаны сонша, ішерге ас су батпайды екен. Аладдин, то есть, қызға ғашық болғаны, настолько, вот, ғашық болу это у нас влюбиться, сонша это настолько, и қызға девушке, то есть он настолько влюбился в девушку, ішерге ас су батпайды екен. Ішерге ас су имеется в виду, шу это у нас пить, асу имеется в виду ас еда, су вода, батпайды не идет, в общем, он не пьет, не кушает, вот он в это опечален тем, что он так сильно влюбился и не может ее добиться. Шерге асу батпал это тоже такое устойчивое выражение, обозначает как вот не может ни пить, ни есть, вот в этом понимании. Вообще слово бату у нас есть. Бату имеется в виду тонуть, батпау, там, либо не тонуть, либо не, есть еще, как в понимании, не приживается, вот в этом контексте тоже есть вот этот перевод. Но тут имеется в виду прям не пьет, не кушает. Оның халін көрген анасы одан патша ханшайымын ұмытуды сұрайды. Оның халін көрген, хал это у нас состояние, его состояние увидев мать, көрген анасы, одан от него патша ханшайымын, принцессу королевства, ұмытуды сұрайды. Умуту это у нас забывать, то есть сұрайды, просит забыть ее, Бірақ Аладдин оңай беріле салатын адамдар қатарынан емес еді. Но Аладдин оңай беріле салатын, имеется в виду оңай легко беріле салу, это сдается. Емес, то есть он не из тех людей, кто быстро и легко сдается, Ол ескі шамды алып, одан сиқыршы дәуді шақыртады. Он алып шығып, оказывается. Ол ескі шамды алып шығып, он вытаскивает старую лампу, одан, то есть от лампы, сиқыршы дәуді шақыртады. Волшебного джина вызывает.
шакыртады, вызывает. Вообще у нас вот это ар, это такой залог, где, например, можно сказать шакрады, а можно сказать шакртады. Разница в том, что когда сен шакрасен, ты это сам лично это делаешь, да, например, мен шашымды кестім, если будет, то я сама лично подстригла свои волосы, да, а если будет мен шашымды кестірттім, вот это дыр, это имеется в виду, то есть она же не сама, получается, я же не сама стригусь, меня подстригают, да, то есть можно сказать, что я, как бы это сказать, заставляю, да, кого-то стричь мои волосы. Ну, вот это, как будто бы заставляешь кого-то что-то делать. Вот это дар-дар-дар-дар, то есть ты кого-то побуждаешь, побудительный залог, кажется, называется, кого-то вот к действию. То есть тут шакрты имеется в виду, он лампу заставляет вызвать, да, вот именно, чтобы лампа вызвала, то есть он через лампу, да, это делает, вот в этом контексте. Даудин. Мы, кстати, договорились в первой части, что мы будем слово джин переводить как дэу, потому что у нас в казахском языке слово дэу чаще употребляется вот в этом контексте, как джинны, как какие-то существа. И у нас их крыло дэу, либо вот, имеется в виду волшебный джин. Дәуден елде көрмеген бағалы асыл тастарды сұратады. Дәуден от джина, елде көрмеген, то есть народ, это у нас очень уже часто, да, встречается, елде көрмеген, то есть не видевший народ, ну, нигде что такого не было, да, бағалы асыл, бағалы ценные, асыл драгоценные камни тастарды сұратады, опять он сурамайды просто, а суратады, то есть он джина просит ему дать вот эти вот камни драгоценные, да. Бірнеше сандық толы алтын, күміс, гаухар мен жақыптарды көрген патша Аладдиннің ауқатына сеніп қызын береді. Бірнеше сандық, несколько сундуков, толы, наполненные, да, сундуки, алтын, золото, күміс, серебро, гаухар, это у нас бриллианты, жақыт, это у нас рубины. Жақыттарды көрген патша, увидевший царь, Аладдиннің ауқатына сеніп, ауқат это у нас состояние, мы говорим состоятельный человек, ауқатты адам, можно сказать. Сеніп это верить, да, поверив Аладдину, состоянию Аладдина, да, қызын береді, дочку отдает. Вот. Аладдин Шам сиқыршысынан зәулім сарай сұратады. Аладдин, Шам сиқыршысы, вот волшебник лампы, да, как перевели, от волшебника лампы, то есть от нашего джина, зәулім, зәулім это великолепный, огромный сарай, тоже сарай, имеется в виду, как будет сарай? Ну вот так и переводится, да, вроде сарай суратады. То есть опять же он сурамайды, а суратады, вот он именно просит джина это сделать, да? Вот. Просит, в общем, большой сарай. Аладдин ханшайымы және анасы содан бері ауқатты өмір сүреді. Аладдин, ханшайымы, имеется в виду и его принцесса, да, және анасы, то есть его мама, содан бері, с тех пор ауқатты өмір сүреді. Ауқатты, опять же, у нас очень богато, да, өмір сүреді, живут. Они уже состоявшие, да, состоятельные люди. Ал біздің ифрикен атты зұлым сиқыршымыз Аладдинді ұмытпаған еді. Ал біздің анаш ифрикен атты зұлым сиқыршы, злой волшебник по имени Ифрикен Аладдина ұмытпаған еді. Оказывается, не забыл. Ұмыту это забывать.
Ол Аладдиннің ауыр халін есіне алып, оның қиналып жатқанын тағы бір көргісі келеді. Ол Аладдина ауыр халін, хал это у нас состояние, ауыр тяжелое, да? Тяжелое состояние Аладдина есіне алып, вспомнив, оның қиналып жатқанын, қиналып жату имеется в виду страдать, то есть его страдания тағы бір, еще один раз көргісі келеді, хочет увидеть, келеді, хочет, да? Он хочет увидеть еще раз Аладдина, как он там страдает, да? Қалтасынан тастамайтын бір кішкентай қапшықты ашып, ішінен сиқырлы ұнтақты көкке шашып жібереді. Қалтасынан, с кармана, қалта это карман у нас, қалтасынан и с его кармана тастамайтын, тастау это вот кидать или оставлять, тастамау не оставлять или не кидать, да, то есть он не оставляет с кармана вот этот бір кішкентай қапшық, маленький қапшық, мешочек, ашып, открыв маленький мешочек, который он никуда не оставляет, да, или постоянно носит в кармане, ішінен, изнутри, сиқырлы, волшебный ұнтақты, ұнтақ это у нас порошочек, көкке, көк это у нас вообще небо, но имеется в виду вот вокруг, да, тоже, или на воздух имеется в виду, көкке шашып жібереді. Шашу это у нас кидать, либо распылять, либо разбросать, вот в этом понимании. Тут он распыляет, да, ұнтақты, порошочек вокруг, воздух. Алайда, зұлым азаптанып жатқан Аладдиннің орнына кең сарайда ханшайыммен бақытты жүрген Аладдинді көреді. Алайда, однако, зұлым, злодей, азаптанып жатқан Аладдиннің орнына, азаптанып жатқан имеется в виду страдавший, да, страдает, вот азаптану это страдать, орнына, вместо того Аладдина, который страдает, кең сарайда, в удобном или в широком или в большом, вот в этом контексте можно по-разному переводить, но имеется в виду вот в огромном сарае, сарай, как бы перевести, кең сарай, да, имеется в виду замок, да, вот этот его, там, где живут принцессы, короли, вот этот замок, да. Но на Востоке это не замок называется, сарай, не забыла. Вот, кең сарайда, в большом замке, скажем, ханшайыммен бақытты жүрген. Бақытты у нас счастье или счастливо, а бақытты жүрген счастливый. То есть вместе с принцессой счастливого Аладдина көреді, увидел. То есть он увидел вместо пострадавшего Аладдина, да, увидел, наоборот, счастливого Аладдина. Сол сәтте Ифрикен зұлым іші күйіп, қалай да болса Аладдиннен барлығын тартып алуға серт береді. Сол сәтте, в этот момент, Ифрикен зұлым іші күйіп, злодей Ифрикен, іші кию, это у нас тоже такое выражение, обозначает завидует, очень сильно завидует, и қалай да болса, вот во что бы мне это ни стоило, да, Аладдиннен, от Аладдина барлығын все тартып алуға, отобрать, серт береді, дает клятву. То есть он сам себе дает клятву, что он все отберет от Аладдина. Бірде Аладдин аң аулауға кетеді. Бірде, однажды, Аладдин аң аулауға кетеді. Аң аулау это у нас охота, уходит на охоту, да? Сол сәтті пайдаланып қалуға тырысып, зұлым сиқыршы сарайдың алдында ары-бері жүре береді. Сол сәтті, этот момент пайдаланып қалу это использовать, тырысып, стараться, то есть он старается этот момент использовать, да, на свое благо. Зұлым сиқыршы
опять же повторяется злой волшебник, сарайдың алдында, перед этим дворцом, дворец, господи, перед дворцом, ары-бері, туда-сюда, жүре береді, ходит. То есть он туда-сюда ходит, перед дворцом. Жай жүрмейді. Жай это просто, жүрмейді, не ходит. Не просто так ходит, да? Ескі шамдарды жаңа шамға ауыстырып беремін деп жар салып жүреді. Ескі старый, жаңа новый. Шам это у нас лампа, то есть ескі шамдарды, старые лампы на новые лампы ауыстырып беремін, поменяю деп так жар салып жүреді. Жар салу это у нас ходит и так объявляет, да, типа я поменяю старые лампы на новые лампы, вот так. Оны естіген бір үй көмекшісі терезеден біздің тут оны естіген бір үй көмекшісі терезеден біздің қожайынымыздың ескі шамы бар еді, қазір келемін деп айқай салады. Оны естіген, услышав это, бір үй көмекшісі, одна домработница, үй көмекшісі или көмекші это у нас помогать вообще, помощница, но имеется в виду домработница, да? Терезеден, с окна, біздің қожайынымыздың, нашего господина, у нашего господина ескі шамы бар еді. Кажется, была старая лампа. То есть у нашего господина, кажется, была старая лампа. Қазір келемін, сейчас приду, деп айқай салады. Крикнула она. Сиқырлы шамды жаңа шамға ауыстырған үй көмекшісі қандай қателік жасағанын тіпті білмейді. Сиқырлы шамды, волшебную лампу, жаңа шамға, на новую лампу ауыстырған, поменявшая үй көмекшісі, домработница, қандай қателік жасағанын, какую ошибку совершила она, тіпті білмейді, не знает. Она даже не знает, да, какую ошибку она сейчас совершила. Ал зұлым сиқыршы шамды сүрткілеп, сиқырлы дәуді шақыртады. А злой волшебник шамды сүрткілеп, протерев лампу, волшебного джина шақыртады, призывает. Опять же, кого-то шақыртады, да? Именно лампу заставляет призывать джина, да? Оған алдында тұрған сарайды ішіндегі барымен өз еліне алып кетуін талап етеді. Оған, ему, алдында тұрған, перед ним стоявший дворец, сарайды, ішіндегі барымен, то есть всем, что есть внутри, өз еліне, в свою страну алып кетуін талап етеді. Алып кету имеется в виду забрать, талап етеді, приказывает. Он приказывает забрать весь дворец вместе с тем, что вообще внутри есть, да? Аладдин аннан оралса, орнында не үйі, не анасы, не әйелі жоқ. Аладдин аннан оралса, Аладдин, когда оралса, имеется в виду условие, да? Когда вернулся с охоты, орнында это место, вот на месте ни ее, ни дома, ни анасы, ни мамы, ни әйелі, ни жены жоқ нету. Нету ни жены на месте, в котором он был, да? Сарая нету, в общем. Бұны істеген кім екенін бірден түсіне қойған ол, қолындағы сиқырлы жүзігін уқалайды. Бұны істеген кім екенін, бұны істеген, это сделал кім екенін кто, то есть бірден түсіне қойған, сразу поняв. То есть сразу поняв, кто это сделал, он қолындағы сиқырлы жүзігін, у него, помните, было кольцо, тут опять жүзік пишут, жүзік это у нас кольцо с камнем, а у нас было сақина, помните, я его поменяю на сақина.
қолындағы сиқырлы сақинасын уқалайды. Он трет свое волшебное колечко қолындағы, которое на руке, да, или на пальце. Жүзік Сақина, давайте. Сақина сиқыршысынан өзін сарайының ішіне алып баруын сұрайды. Сақина сиқыршысынан, то есть вот этот кольцевой джин, да, от волшебника кольца, или как бы скажем, өзін, его, себя, то есть себя, сарайының ішіне, сарайы, то есть его дворец, внутрь его дворца, алып баруын отвести или вот поместить, да, сұрайды, просит. Әп-сәтте Аладдин сарай ішінде пайда болады. Әп-сәтте, в это же мгновение Аладдин сарай ішінде, внутри дворца пайда болады, появляется. Әйелі мен анасының аман екенін көрген соң, Аладдин бұл зұлымды өлтірмеске болмайтынын түсінеді. Әйелі мен анасының, его мама и жена, аман екенін көрген соң, көру это видеть, увидев или поняв, да, увидев, что они в порядке, Аладдин бұл зұлымды, Аладдин этого злодея өлтірмеске болмайтынын, өлтіру это убивать, болмайды, то есть өлтірмеске болмайды, имеется в виду, нужно обязательно убить, екенін түсінеді, то есть он понимает, что в общем надо его обязательно убить, иначе это будет повторяться, да, вот он вот это вот понимает. Ал Ифрикен ұйықтар алдында төсегінің бас жағында тұрған бір ыдыстан күміс су ішіп жатады екен. Ал Ифрикен ұйықтар алдында перед сном, ұйықтау спать у нас, ұйықтар алдында перед сном, төсегінің бас жағында, төсек это постель, бас жағы это, бас это голова, жағы это сторона, то есть под изголовье, да, или как это говорят, вот, да, под изголовье его стоит бір ыдыс, одна чаша или посуда одна стоит. И с этой посудой, ыдыстан, с этой посудой, күміс су ішіп жатады. Күміс су мы называем, когда вообще күміс серебро, су, вода, серебряная вода, имеется в виду какая-то полезная или волшебная вода, скорее всего. Это, или имеется в виду очень чистая вода. Күміс су тоже говорят очень чистая вода. Су ішіп жатады екен, то есть он обязательно пьет перед сном, да, вот эту воду. Аладдин ешкімге білдірместен сол суға у қосып кеш батқанын күтеді. Аладдин ешкімге білдірместен, ешкім это никто, білдіру это, білдіру имеется в виду показать или дать понять, да, а тут білдірмейді, то есть он никому не сказав, имеется в виду, никто не подозревает, вот в этом плане он никому незаметно, имеется в виду в этом контексте, ешкімге білдірместен, очень незаметно Аладдин сол суға, в эту воду, у қосып, у это у нас яд, қосып добавил яда, добавив даже яда, қосып, кеш батқанын күтеді. Кеш бату имеется в виду вечер, ждет, когда наступит вечер, да? Ифрикен сиқыршы әдеттегіндей ыдыстағы күміс суды бас көтере қылғытып салады. Ифрикен сиқыршы, волшебник Ифрикен әдеттегіндей, әдет это у нас привычка, әдеттегіндей по привычке, ыдыстағы в посуде, которая күміс суды, воду, вот эту серебряную воду, бас көтере қылғытып салады. Бас көтере имеется в виду, опрокинув голову, қылғытып салады, выпил. Қылғытып салу вообще редко используется в обычной жизни, имеется в виду, типа, спокойно выпил, вот в этом плане имеется в виду. Ішіп қояды, іше салады, тоже можно было бы сказать. Қылғытып салады имеется в виду, просто вот, ничего не подозревая, он выпивает эту воду. Сол ұйықтағаннан ол оянбапты.
Сол ұйықтағаннан, ұйықтау это спать, с того сна ол оянбапты, он не проснулся. Аладдин сарайды аралап жүріп, тығып қойған сиқырлы шамды тауып алады. Аладдин сарайды аралап жүріп, аралау это, гуляет по дворцу, да, гуляет по дворцу, тығып қойған сиқырлы шам, тығып қою имеется в виду спрятать, то есть спрятавший этот, как это перевести, сиқырлы шам, да, эту волшебную лампу, которую спрятали, да, тауып алады, находит. Бәрін өз қалпына апаруын өтінеді. Бәрін өз қалпына, бәрін все өз қалпы, это в свое состояние, апаруын өтінеді. Вернуть просит. Он просит вернуть все как было, да? Содан бері Аладдиннің өмірі бақытқа толы болған дейді. Деседі, имеется в виду. Содан бері, с тех пор, Аладдиннің өмірі, жизнь Аладдина бақытқа толы болған деседі. Бақытқа толы болған, было наполнено счастьем. Деседі говорят. То есть говорят, что с тех пор жизнь Аладдина была наполнена счастьем. Все. Вот и сказки конец. Вот и сказки конец. Тот, кто слушал, молодец, да? На этом сказка закончена про Аладдина. Кажется, это было быстро, потому что я первую часть уже отдельно отсняла, может быть, поэтому очень быстро прошло. Следующая сказка будет одна из моих любимых, я ее прям очень жду. Тоже, наверное, поделим на 2 части, но посмотрим, чтобы долго просто видео не было. Ну вот и все, пожалуйста, делитесь своим мнением, пишите комментарии, обязательно ставьте лайки, там, делитесь друзьями, кто обучается казахскому языку. Я надеюсь, это очень полезно. Көріскенше. До встречи.